An der neier Rubrik GCN huet de Louis, de Joachim an den Alessio probéiert, vum südlechste bis nërdlechste Punkt vu Lëtzebuerg mam Vëlo ze fueren. Dat Ganzt ouni Handy. An dobäi kënnt och nach eng Bestrofung, falls si et net packen. Sinn hei op der Rëmelenger Gemengeplaz. Mär si motivéiert, mär sinn drop an drun fort ze fueren. Louis huet verpennt, d'Kamerateam ass och nach net do. Sou, ech hu grad 3 Streiselen hannertenee giess. Ee Panini, eng Trëtz an e Streusel. One eternity later. Do ass en, do ass en, ass ukomm, ass ukomm. Ech wollt elo grad soen, dass en eng Stonn a Verspéidung war. Mir hu kee Material vum Depart, also zesummegefaasst, mär fuere vum südlechste Punkt vu Lëtzebuerg bis op den nërdlechste Punkt. An dat ouni Handy bezéiungswäis ouni Google Maps. Ech hoffen dass wéinst ee vun eis et packt. Ass déi vu Lëtzebuerg oder net dass du eng vun Däitschland geholl hues? Ja Mann! Ja Mann! Ja Mann! Oh nee, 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 dat ass einfach nëmmen eng Quest vun Lëtzebuerg. Feierlech Rees, mir waren e bëssi iwwer d'Landstrooss. Mir sinn elo annerhallef Stonn am gaangen. Mir hunn esou 9 bis 10 Kilometer gemaach. Et leien ongeféier, wa mer de kierzte Wee huelen, nach esou 95 Kilometer virun eis. Pedale de Joachim est cassé hei. Wat hei ne? Ass déi hei? Dat ass ok. Dat ass ok. Ah nee awer net. Mir hunn elo bal 3 Stonne gebraucht bis mer an d'Stad ukomm sinn. Schätze mir hunn elo 25 eppes gemaach. Se packen net. Also fir däi Réck ze knacksen, méchs de sou, stells deng Been sou dohinner, du otems an an dann léiss dech einfach falen. An dann einfach fale loossen. Nee. Schmacken net méi. Boah. Probéieren nach ze kucken fir weider ze maachen. Mir probéieren nach ze kucken ob mer Vëloswee fannen fir weider ze maachen. Wann net dréine mer och erëm an da komme mer och hei op d'Gare. Ok, mir sinn zu Ierpeldeng. Sinn zu Ierpeldeng. Dohannen ass Méchela, mee do packe mer et net méi hin, well do ass eng Strooss déi net beliicht ass. Mission failed! We'll get 'em next time! An den Norden ze kommen, wéi mer hikréien. Norden ass do wou d'Sonn schéngt, ne? Nee. Schung fonnt. Et sinn dat Basketschung, Fussballschung, nee et si Vëlosschung. Domadder kann een einfach alles maachen. Kuck, Stollen, Polsterung, Strëmp wann der kal ass. Einfach top. Blëtzer op der Strooss. Dat ass méi laange Wee bis um Buedem, dat deet wéi herno.